ydw i'n gweld ma' Saesneg fi wedi mynd i lawr, ydw i'n mynd yn ôl i'n iaith cyntaf, a Cymraeg ydw i yn siarad. Yn Penllyn, dydw i'n gorfod siarad yn llawer o Saesneg, ond dwi yn medru deall pa mor anodd fysa hi. Dydw i ddim eisiau bod mewn cartra yn y 80au hefo pobl yn siarad Saesneg efo fi, neu pobl yn siarad mewn iaith arall i blaw Saesneg efo fi. A fi'n am dall, achos mae o yn ffaith bod pobl yn mynd yn ôl i iaith cyntaf pan maen nhw'n cael dementia.